Danish mau bermain truk mini. Selamat menyaksikan ya. Apa itu namanya sayang? Kren. Kren, mana kerennya? Ini. Oh iya. Truk. Apa namanya? Truk. Oh, Bermain. truk molen. Warna apa? Warnanya hitam, kuning, oranye, hitam, kuning lagi, Kuning lagi. hitam. Truk dam. Warna apa? Truk dam lagi. Warna? Truk gantol. Apa truk gantol ya? Oh, truk gantol ada truk keren Sami. Lihat kerennya. Bisa putar-putar nggak? Oh, bisa putar-putar guys. Bego atau Excavator. Warna apa? Sami. Truk molen lagi. Warna? Truk tangki. Warna apa? Nah, itu wah, copot dia deh. Coba diperbaiki. Diputar, bisa putar nggak itu molennya? Nah, bisa putar-putar. Dah. Dia anakku. Aku juga. The box. Truk molen. Redam. Aku yang tuh. Excavator. Excavator lagi. Mixture truck. Truk tangki. Truk molen. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Terima kasih telah menonton video kami. Jangan lupa like, share, subscribe ya. Gratis kok. Dadah.